بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера суннат хьахор ду вай, иза 181-гӀа ду иза. سنة التسبيح 100 مرة في اليوم. Дийнахьа 100-за «СубхьаналлахӀ» бохуш долу тасбихь дуй, и дарх лаьцна дийца волу хӀара. Шайх РагӀиб ас-Сиржани. ТӀаккха дӀадолош боху кхо: تسبيح الله, и Далла тасбихь дар, иза تنزيهه عن كل نقص ду боху. Иза ахь цӀанвар ду и боху, массо а кхачам бацарх, муьлхха недостаток юй, мел кӀеззиг ерг, оцунах ахь и Дела цӀена ву аьлла, гучудаккхар, кхайкхадар, хьайн тешам цунах болу гучубаккхар, маттехь и хьахадар. ТӀаккха ففيه كمال التعظيم والتوقير له سبحانه وتعالى. И АллахӀ Дела سبحانه وتعالى вазварехь, ларарехь чаккхе йолуш хӀума ду хьуна и боху, и тасбихь ахь дар. Цундела Дала سبحانه وتعالى хаьржира и боху. Стенна хаьржина хьуна цо аьлча, ليكون وسيلة. Иза шех бахьана хилийта, لكل المخلوقات لعبادته سبحانه. Шена Ӏибадат дан оцу тасбихьах бахьана дира боху Дала سبحانه وتعالى. فقال في كتابه, шен Къуръан чохь аьлла цо: تسبح له السماوات السبع والأرض. Оцу АллахӀ Далла тасбихь деш ду хьуна боху. Ай, и массо а кхачам бацарх цӀена ву аларца и вазвеш, и хьехош ду хьуна и ворхӀ стигаллий, латта, ومن فيهن. Оцарна чохь мел верг а, وإن من شيء, цхьа а хӀума ма дац хьуна, إلا يسبح بحمده, АллахӀ Дела سبحانه وتعالى хаставарций ду хьуна, и воккхавеш, цуьнан тасбихь деш бен цхьа хӀума ма дац хьуна, ولكن لا تفقهون تسبيحهم, делахь а шу цара дечу тасбихьах кхеташ дац шу, ай, цара и муьлхачу маттехула до, цара и муха до, я вай кхеташ, вай тӀаьхьакхуьуш доцу дела, إنه كان حليما غفورا. И АллахӀ سبحانه وتعالى собаре волуш кӀеда-мерза ву-кх иза. Шен лайш дуьнен чохь цара деш долу къиношна غفورا, тӀех сов гечдеш ву и боху, سبحانه وتعالى. Эхартахь шех теш хила болуш болчу лайшна тӀех сов царна къинош гечдеш хиларций а. ТӀаккха والتسبيح боху, и тасбихь дар هو الغالب على عبادة الملائكة. Маликаш дуй, оцара дукхах долу деш долу Ӏибадат и тасбихь дарций ду хьуна боху. فقد قال الله عز وجل على لسان الملائكة. АллахӀ Дала далира хьуна боху Къуръан чохь, оцу маликийн маттехула олуш деана иза: وإنا لنحن المسبحون, аьлла маликаш. Баккъалла тхо ду АллахӀ Далла سبحانه وتعالى тасбихь деш. Цу хьокъехь кхин даьхкина аяташкахь, хьадисашкахь деана ду, и маликаш ду хьуна, Далла дукха чӀогӀа Ӏибадат деш хиларца, и тасбихь цуьнан деш уьш хиларца. ТӀаккха кхин цхьа аят даладо кхо: فإن استكبروا. Нагахь и керста нах АллахӀ Далла سبحانه وتعالى сужуде ца боьлхуш, царна, оцу АллахӀ Далла سبحانه وتعالى Ӏибадат ца деш, уьш куралла еш дуьхьал бовлахь, فالذين عند ربك, ткъа хьан Далла гергахь берш, ай, и маликаш дуй уьш, يسبحون له بالليل والنهار. Оцу АллахӀ Далла ду хьуна денахь, буса оцу Далла سبحانه وتعالى тасбихь деш, цуьнан Ӏибадат деш ду хьуна уьш, وهم لا يسأمون, аьлла Дала церан хьокъехь, оцу маликийн хьокъехь, кӀадлуш ба бац хьуна уьш, кӀордош да дац хьуна, саъма иза, надам, малал олу цунах Ӏарбийн маттахь, хӀума кӀорддина ахь дӀатасар ду иза. Хьо кӀадвалар хьуна, кӀорддар хӀума. Амма и маликаш оцу Далла سبحانه وتعالى тасбихь дарехь, цуьнан Ӏибадат дарехь, لا يسأمون ду хьуна уьш, кӀадлуш, маллуш дац хьуна уьш. Цундела гӀуно доккха Ӏибадат ду и боху. Цундела элира боху Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисашкахь билгалдарций вайна билгалдира боху, и суннат хилар, ткъа хӀора денна тасбихь 100-за дар вай суннатан билгалдира цо боху. ТӀаккха вайгара оцу Элчанна лиънарг дара хьуна боху, عليه الصلاة والسلام, вай и болх дӀа ца теттар. عن سعد بن أبي وقاص, хьадис даладо кхо шайх РагӀибса, قال, элира цо боху, رضي الله عنه, СаӀдас элира: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элча волчохь дара тхо, бах цо. فقال, тӀаккха элчано элира боху, عليه الصلاة والسلام: أيعجز أحدكم؟ Шух цхьаъ кӀелвуьсур вара те? Цхьа хӀума дан ца луш, гӀорасиза хир дара те шу, кӀелдуьсур дара те шуьга, шуьга далур дацара те и боху маьӀна ду-кх цуьнан. أيعجز أحدكم؟ Шух цхьаъ гӀорасиза хилла кӀелвуьсур вара те? أن يكسب كل يوم 1000 حسنة. Шух цхьамма хӀора денна 1000 диканиг дан. И дан ца луш кӀелдуьсур дара шу аьлла. فسأله سائل боху من جلسائه, оцу гонаха хевшина Ӏаш болчарах цхьамма хаьттира: كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة؟ Муха доккхур ду тхоьх цхьамма денахь 1000 хьасана муха доккхур ду, 1000 диканиг муха доккхур ду аьлла хаьттира боху. قال, тӀаккха пайхамар, عليه الصلاة والسلام, элира: يسبح 100 تسبيحة. 100 тасбихьат дийр ду цо боху. Ай, и субхьаналлахӀ олуш долу дешнаш 100-за эр ду цо, فيكتب له 1000 حسنة. ТӀаккха цуьнан 1000 диканиг дӀаяздийр ду хьуна боху. ХӀунда аьлча Дала ахь дина долу цхьа хӀума иттане хьуна сов доккхуш долу дела, ахь 100 дича, царах хьуна 1000 хуьлу, أو يحط عنه, я дӀадоккхур ду цунна тӀера, 1000 خطيئة, элира боху пайхамар, عليه الصلاة والسلام. 1000 вониг дӀадоккхур ду цунна тӀера. 1000 цунна тӀехь дина долу къиношах къа дӀадоккхур ду цунна. 1000 къа да шорта къахьега деза кхин денахь. Дала гечдойла вайна. والتسبيح الذي يحقق 1000 حسنة في اليوم لا يأخذ إلا دقيقة واحدة, бах тӀаккха муаллифо. И 1000 хьасана хьоьга доккхуьйтур долуш долу и тасбихь хьоьгара цхьа минот хан бен йоьур ма яц цо бах. ويكون بقول سبحان الله, субхьаналлахӀ аларца хир ду хьуна и боху и тасбихь ахь дар. ТӀаккха, ولا يشترط الانقطاع боху عن الأعمال. Хьо и олуш волчу хенахь, хьоьга хьайн болх бита-бите охьахаа а ца бах, хьайн гӀуллакх деш волуш далур ду хьоьга и боху. ТӀаккха, гӀаш воьдуш хилийла хьо бах кхо, я цхьа хӀуманна тӀехиъ воьдуш хилийла хьо, я машен хохкуш вогӀуш хилийла хьо бохург ду иза дегӀана, я хьайн чохь долу цхьацца гӀуллакх деш волуш хилийла хьо. И белхаш хьоьга охьа а бехкий, охьа а хаий, 100-за тасбихь де ца боху бах. Делахь хьайн гӀуллакх деш юккъехула дан йиш йолуш ву хьо иза. وإن كان الجلوس خصوصا للذكر أعلى وأفضل. Амма хьо охьа а хиъ, Дела хьахаво охьахуу аьлла ахь цхьа мажлис йина цуьнан и хьехадаран цхьа а шеко йоцуш и гӀоле дерг ду боху. Делахь и дар хьан тар ца деллехь, нис ца деллехь, миччахьа хьан гӀуллакх деш волуша хьо ала таро хир ю хьуна иза. ТӀаккха шайх Ӏабдул-Ӏазиз ат-ТӀарифи бохуш, вукху цхьа Ӏеламнаха, цо цхьа аьлла долу цхьа хаза дешнаш ций дерзор ду вай, لا يستوي ذكر الله боху في الفضل، ولكن يختلف بحسب الزمان. ТӀаккха и АллахӀ Дела хьехавара, سبحانه وتعالى, и дерриге деза ду, делахь а и хьехавара хенаш юй, уьш а кеп-кепара ю хьуна боху. Хьан хене, хьоле хьаьжжина, метте хьаьжжина. أما وأفضل الذكر في السحر, буьйсан, масалан, буьйсан юккъахь йолу хенахь, ахь уггар гӀоле Дела хьехаварех хир ду хьуна الاستغفار, ахь Деле хьайна гечдар дехар. Ткъа буьйсанна тӀаьхьара долу кхоалгӀа декъехь хьо Ӏуьйкъа ламазана хьала а гӀеттина, масалан, ламаз дина ваьлча, охьа а хиъ, ахь Далла истигъфар дар, и гӀуно деза хир ду хьуна. وعند الصباح боху والمساء, амма Ӏуьйранна, суьйранна, سبحانه وتعالى, и Далла тасбихь ахь деш, и хьехавар деза хир ду хьуна аьлла далийна кхо. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, Ша Ӏуьйранна, суьйранна, массо а хенашкахь, хьолашкахь, Ша массо а кхачам бацарх цӀанварций, и хаставеш, и вазвеш болчарах дойла вай, и хьехочарах дойла вай, баккъалла, декъалалла Дела хьехаварехь йолун дела, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.